Uumanna meeqqakkanik piffissami sivisuumi annertulaartumik ikuallaasoqarsimannginnera pissutigalugu Niviukkat Eqqaavissuarmiillu Tipi innuttaasunit naammatsiffigineqarput. Aasakkut niviuganerujussuartarluni. Taava illoqarfimmi avanninngikkaangat illoqarfik tamaat tipersuarmik sussaajunnaartaramikku. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Avannaata Kommunia tamakkerlugu Eqqaavissuarni juunip 15-ianiit septembarip 15-iata tungaanut ikuallaasinnaanngoqqammerpoq. Eqqakkammi ajornartorsiutaasut Uummannami innuttaasunit naammatsiffigineqarput. Uummannap avatangiisiat pinnersorsuaq nallerneqarsinnaanngitsutullusooq isikkoqarpoq. Isikkivigissuarmili Eqqaavissuaq ulikkaarluinnaleqqasoq inituvoq. KNR-imit Eqqaavissuaq alakkarteratsigu tipik sakkortungaarmat sivisunerusumik najoruminaappoq. Innuttaasummi naammagileeqqapput. Eqqaaveqarniarneq ikuallaaveqannginnatta, ajornartorsiutaasorujuuvoq. Taavalu aasakkut niviuganerujussuartarluni. Taava illoqarfimmi avanninngikkaangat illoqarfik tamaat tipersuarmik sussaajunnaartaramikku. Naammajuminaattarami tassami. Naammasussaanngikkaluarparput taama sakkortigisoq. Kissaatigisinnaagaluarpara ikuallaajuttaarnissarput Ilulissaniittuullu. Eqqaaveqarneq kommunimit isumagineqartarpoq. Eqqaaveqarfimmimi piffissami matumani sivikitsuinnarmik ikuallaasoqartaraluartoq eqqagassanik poortuisoqarsinnaanngilaq. Sivisulaarpugut uninnganeri massakkut. Poortuineq ingerlattussaagaluarpara massakkut. Maskiinani ajutooqqapput, massakkut tikkuinnaqqapput. Kisianni neriuutigigaluarparput ulluni qaninnerni aaqqinneqassasut tamakku. Avannaata Kommuniani ingerlatsinermut avatangiisinullu pisortap Niisinnguaq Geislerip uppernarsarpaa Avannaata Kommunia tamakkerlugu Eqqaavissuarni ikuallaanissamut akuerisaasimasoq. Avannaata Kommunia nunarput tamakkerlugu eqqagassalerinermut piginneqatigiiffimmi Isaani A/S-imi 2019-imili ilaasortaajunnaarpoq. Kiffartuussinissamulli isumaqatigiissuteqarluni. Aaqqiissuteqartoqarnissaalu neriorsuutigineqarpoq. Suu tassa sukataaruteqassagutsigu soorunami aamma innuttaasut oqariartuutaat tusaavagut aamma taakku piumasaqaateqarput allatut aaqqiisoqartariaqartoq. Aatsaat taanna sulissigissallugu, sukataarutigissavarput. Assersuutigiinnarlugu oqaatigigutsigu ikuallaavinnik pilersitsinissarput taanna, sulissutigivarput aamma anguniagaraarput piffissaq sivisooq. Kisiannili piumasaqaatit imaakkamik ikuallaaveqartut taakku atussagutsigit EU piumasaqaatit taanna naammassinnippata aatsaat, atorsinnaallutik taannalu annertuumik, aporfigivarput. Paasilluarsinnaavigit innuttaasut naammagiliimmata? Tassa soorunami naammagiliinerat taanna paasilluarsinnaavarput, illoqarfinni, nunaqarfinni massakkut atugassarattaasut eqqarsaatigalugu. Avannaata Kommuniinnaanngitsumik ajornartorsiut taanna pivoq. Uummannami Eqqaavissuarmi atortut amigaatigineqartut isumannaarneqareerpata aasap ingerlanerani avannertillugu ikuallaasinnaanngornissaq pilersaarutigineqartoq teknikkeqarfimmit aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Avatangiisinut Naalakkersuisup Uummannami kaffisoqatigiinnermittaaq eqqaaveqarnerit pillugit borgmesterit oqaloqatigisareerlugillu naapissamaarlugit oqaatigaa. Arnaq Danmarkimiit nunatsinnut hashimik eqqusseriaraluartoq Nuup mittarfiani sapaammi ualikkut unitsinneqarpoq. Arnaq kinguaassiuutimi eqqaaniittumik hashiuteqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Arnaq tigusarineqarpoq massakkorpiarlu isertitsivimmiittoq Kalaallit Nunaanni Politiini sillimasut pisortaata Aputsiaq Hansenip oqaatigaa. Angut aappaminut nakuuserfiginnissimasoq Nuummi aamma tigusarineqarpoq. Siornatigullu piliarisimasai pissutigalugit politiinit tigusarineqartoq sillimasut pisortaat KNR-imut oqarpoq. Sassartitsisoqassanersoq unnerluussisussaatitaasunit maanna nalilerneqartoq Aputsiaq Hansen oqarpoq. Nunatsinni immami nalunnermi festivalerneq siulleq arfininngormat juulip 25-iani Ilulissani ingerlanneqarpoq. Nunatta imartaani nalunnissaq soqutiginartunngortinnissaa immamilu minutsimik, minutsiniluunniit marlunnit sivisunerusumik imartatsinni uumasoqarsinnaasoq takutinnissaa uani festivalimi anguniarneqarpoq. 50, 100, 250 meterimillu takitigisumik immami naluttoqarpoq peqataasullu 16-iullutik. Festivalip peqatigiiffimmit Siku Swimimit Avannaata Kommunia suleqatigalugu aaqqissuunneqarpoq. Nunarput sakkutooqarnikkut tiguarniarneqassagaluarpat Kommune Kujalleq kisimiilluinnarmat Narsarsuup sakkutooqarfittut atorneqalersinnaanera kommunimi borgmesterip ammaffigaa. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput tiguarniarlugu januaarimi siorasaarinerata kingorna nunatsinni ernumasoqarnera Malene Vahl Rasmussenip eqqaamalluarnerarpaa. Siorasaarneqarnerta kingorna allatut aamma naalakkersuisuninngaanniit pilersaaruteqalersimapput, taamaammat aamma kommuniminngaanniit taanna sunnerteqqavugut. Nunatta kujataa arlalinnik ilaatigut qaqutigoortunik aasitassaqarfeqarpoq. Kuultisiorfiup nalunap saniatigut graffitinik piiaavik Amitsoq EU-mi suliniutinut periusissiatigut pingaaruteqartutut toqqarneqartoq aamma misissuiffigineqarpoq. Tamatuma saniatigut Jan Braceip aasitassanik qaqutigoortunik piiaaffiginiagaa ukioq manna aamma suliaqarfigineqangaatsiartoq Malene Vahl Rasmussen oqarpoq. Taamaammat kujataani sakkutooqarfeqartariaqarsoraa. Sakkutooqarneq annertusineqassappat nunatta kujataani taanna akerlerinngilarput. Taamaallaat ataqqeqquvugut aamma neriuppunga taanna pingaartinneqassasoq, aalajangerteqassappat Narsarsuaq siunissaat sakkutooqarfittut ilaatigut atorneqassanersoq taamatut aalajangerteqarpat, neriuppunga taakku eqqaamaneqassasoq. Nunatta tiguarneqarnissaanik siorasaarinerup kingorna Qaqortumi sakkutooqarnikkut piareersartoqarneranik takussaasoqanngilaq. Taama pisoqarnera borgmesterip kujataani sakkutooqarnissaanut isumaanik allanngortitsivoq. Isumanni allanngornikuuvoq. Aamma taanna takusinnaavarput, ukiaq nunatta tisimaneqarnerata nalaani kujataa illersorneqanngilaq, tassami fysiskimik tamaaniittoqanngilaq. Aap, Kalaallit Nunaat tamaat illersorneqartussaavoq. Danmarkimi naalakkersuisut aningaasanut inatsimmik siorna atsioqatigiikkamik 1,6 milliardit koruunit nunatsinnut aningaasaliissutigaat. Aningaasat ilaat Qaqortup Narsallu akornanni itisuumik talittarfiliornermut atugassaapput. Narsarsuup siunissaa pillugu naalakkersuisut nunanik NATO-mik ilaasortanik USA-millu oqaloqateqarnerat qanoq kinguneqassanersoq Kommune Kujallermiit utaqqimaarneqarpoq. Qallunaat Naalagaaffiat imaluunniit NATO ataani nunatta suleqatigiit taakkua iluani qanoq aalajangissanersut taanna utaqqimaarparput. Maani kommuniminngaanniit oqarnikuuvugut, suleqatigiinneq ammaffigigipput. Aamma ataqqivarput taakkua isumaqatiginninniarnerit ingerlasut. Ukiap ingerlanerani nunat NATO-mi ilaasortat Narsarsuarmi sungiusarnissaat pilersaarutigineqarpoq. Europa kiarujussuarnerata malitsigisaanik Frankrigimi Spaniamilu nunat ikuallapput. Frankrigimi 50.000 hektari ikuallannerani inuit 230.000-it qimagussortinneqartut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Spaniami 84.000 hektari ikuallappoq, inuillu 91.000-it qimagussortinneqartut Spaniami nutaarsiassaqartitsivik El Mundo allappoq. Qamisaanissamut timmisartunik, qulimiguulinnik taamatullu qatserisartunik ikiuutussanik EU piareersimasoq tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Spaniami Frankrigimilu aqagu marlunngornermi pingasunngornermilu 40-nik kiassinnaanera ilimasaarutigineqarpoq. Uagut TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killinnialissuarput, unnussiorluarisi.